Olemme Kristiine linnaosas sõunamahla valmistamas. Inimesi on kello 9 kella 7. Õunad on ühed väga toredad asjad. Neid on mõnus süüa, aga nendega on üks mure. Sügisel on neid jube palju ja kevadel ja suvel ja talvel on natuke vähe. Nii et kui on võimalik õuntes teha maitsvõtti mõnusat mahla, hoiab see natuke oma aega kokku. Et selle mõttes on tore õuntest mahla teha ja hiljem see maht siis hoogsalt ära juua. Toreda mettan auna pressiules on inimeste rõõm, kui nad oma auna mahla kätte saavad. See on vaba, et neil ikka on jaksu korjata neid õunu ja et on isu auna mahla järgi. Puhas tervis!